Impact TV Kuki Channel discussion ve jouse nabonun keima Lalgin Khongsai in kahin lemmun ahi. Tunia hi Impact TV a discussion a ina kihoulimna diu chu ahile, tu chunga Kuki Inpi election chungchanga boina thu ho ina seikhom diu ahin. Hiche boina thu ho seikhompi dinga tunia guest panelist inei ho chu ahile, amasapen in Pu Thangpao Haokip, Vice President, Kuki Inpi Imphal, ama kahin lemmun ahi. Chuteng le anina chu ahile Pu Reverend MS Obedia Haokip, Pastor, Methodist Church, India. Ama kahin lem kit ahi. Chuteng le Pu Asei Haokip, social activist, ama jong kahin lem kit ahi. Nabon chu keiuva phat mantam tah nan dalhah uva, chulai mun a, studio a, nampi ngailutna jal a discussion nan hung jiuvin. Nabon chu keiuvin Impact TV Kuki Channel thalheng in kahin lem uvin ahi. Tunia ina kihoulimna dingu, Kuki Inpi election chungchanga boina issue neo neo hung ana um ho chu ahin. Hichu ga hetthei khat chu Kuki Inpi election hi date 22 June a chu bol ding ahi tan ahinla, organization chom chom a kona lung oilouna ahiloule objection tamtah ahung um jeh a chu aban chalha theilou ahin. Social media jong chu press release ho chuteng le boina dang dang ana um ho chu ina musoh kei diu ahin. Hiche chungchang a hin amasapen hin Pu Thangpao Haokip, Vice President Kuki Inpi Imphal hi nahin dong inting. Tutua iboina pau, Kuki Inpi election 2020 a iboina pa hi, as a leader of Kuki Inpi, leader khat hina chu nangma lunggel, nangman iti lamdol a namu am, nangma lunggel achom lam tah nahin sei thei dem pa? Kakipah in, tuni kim election phat in kah pau chu ginchat lou le hetphat louvin kah la thu phabep khat ana um kha jeh in, phat san ana kigong le ana igel bang chun ana chelha thei tapon. Hijongle langkhat a sei dingin igon phat le nikho phat chu chelha ta hijongle, tuchan a jong hi chelha thotho ding. Boina ho chu anikho le aphat dungjuiya chu hung kisulham a, chelha thotho ding ti hi tuchan a hi lunggel le kigelna pa chu ahi jing nalaiyin. Sot louva jong ihung chelha diu kakinem in, ipi hijongle, hiche boina pa hi ihesoh keiyuvin tulai hi social media ahiloule thil chom chom a hi eima eima umna cheh a hi idei dei sei phat uva hi, mipi jong kiboi. Chuteng le khat, gasei dinga lamkai ho jeng jong hi, mipi hin ahung eu teng le hin, lamkai ho jong hin iti gasei ding ham khat na chu, ole thil phalou lang ahiloule, iti lang ham khat na hi che hitam ti jong hi lamkai ho kigelna jong ahi jin. Ahivanga chu isei bang uva chu eiho jong hin lamkai kiti hi koimacha hi perfect umpon. Lamkai jong asuhkhel u tamtah um ding ahin. Mipi jong hi asuhkhel tamtah um ding ahin. Ahivang kadei pen chu mipi lah a katep nom pen chu, mipi lamkai dinga ilhendoh ho hi, se le pha le athusei hi ngai uva, amaho lamkai dungjui le amaho sei dungjui a hi anung hi jui ta diu le hen, i society hi pha dam kati in. Chu hilouva social media hiloule eima nop, eima dei idea jouse, WhatsApp hin lang social media ipi jouse a ithethang uva, hitia hi kinel boi phat uva hi, mipi jong hi kiboi. Hoilai a chu iche uva, hoilai lampi chu ijot nom tam ti hi tulai a hi, tu le tu idinmun uva mipi jong boi. Chule lamkai ho hi isuhboi leu ahi ti hi kasei nom in. Lamkai a ilhen ho hi adihtah seiya chu, koimacha, amasa isei bang uva chu koimacha perfect umpon, hijongle ikithopi diu, mipin support a la ipan diu, achekhel nau lampi chu ihil tho diu, hiti le phante ti chu suggestion ibol diu, aphatna lampi joh a chu iche diu hi kadeisah in. Hiche hilouva chu, isei bang uva chu, eima dei sei cheh uva le, lamkai ho jong isuhboi thei u ahi ti hi, chomcha kaga sei nom e. Kipa um e. Haban in, next question hi Pu Reverend MS Obedia hin dong inting. Kuki Inpi kiti eiho Kuki chate dinga kivaipohna, tu le tua inei u alen pen masanga jong ana hi, tuchan geiya hi jing ahin. Ahinla, hiche eiho institution a ikivaipoh nau len pen Kuki Inpi a hi boina hi aum jingin, neo neo, mipi toh lamkai kikah kihet khit them louna jong umin, chuteng election chungchang a hin aha boi nom dehset jin. Ahile, hiche boina pa hi nangma lunggel in, as a pastor, ahilouleh theological perspective a kona chu ipi ti namu am? Pathen chu thangvah in hinang. Inpi issue ahin, hinkho chomcha ipui sung uva ding ahin phat bih khat Pathen thudol a hinkho chomcha Pathen eipuisahna a Impact TV ten houlim thei dinga lunggel share bol thei dinga nahin kou jeh uvin, tunia Pathen in phat pha eipeh khompi katou khompi panelist teni ahin, Impact TV teni ahiuvin, amasapen in Pakai min in jana le kangailutna salam kahin pe uvin ahi. Tuni hin inam sunga hi aboina chu, phat tin a chun leiset chung boina hin eipha nauvin, ahivangin hinkho chomcha ipui sung uva dingin kiloikhomna hi ipu ipa teuvin kho le veng ana san uvin, thingbul ana tu uvin, gammang thingnoiya mopohna, khosung haosatna ana pon, khochaga u le nao angailu cheng toh kho le veng acheng khomin, semang pachong akilhenin, hitichun khosung kivaihopna chun Inpi pu akitin. Ahile, akho jousen hiche Inpi pu chu inei uvin. Inpi pu chun chaga meithai, chaga jong, pagong jong, agenthei ahahsatna avein, tengle to dinga lom ato in, kai don dinga dom alom adongin, tengle kai ngaidam ding, donlou dinga lom jong angaidamin, dongpon. Hitichun kivaihopna inei nauva hin, Inpi, akho a Inpi ho chun iheuvin, vannoi leiset pumpi a vaihom thunei British te chu, alenggam u le avaihop nau chu nisan lhum tih neilou kiti te jong chu, ipu ipa teuvin, gal in ana tho uvin, ana dou uvin ahi. Hichu Inpi kisuhtah anei uvin, kihoulhuhna anei uvin, thingkhol malcha a, gal ana sat khom uvin ahi. Hichu tunin amin chom chom isei tauvin, hichun Kuki Rebellion tiloi amin, tengle Kuki, latest ahin, Kuki Rising iti uvin, tengle Kuki War of Independence iti uvin, ale Zomi ten jong asei kit uvin, Zomi nam ni, ani uvin. Hiti hin India ichen nau, adeh in Burma jong icheng uvin, Myanmar jong, Bangladesh jong icheng uvin. Hiti hin eimite hi amun mun a hin icheng uvin ahile, kivaihopna international boundary in eikhen jeh u chun kivaihopna chom chom inei uvin. Ahivangin tunia hichelai Impact TV ten hiche program ahin gon nau hi Manipur gamsunga Kuki Inpi kilhendohna ding ahin, boina neokhat ahung umdoh in, hiche boina neocha umdoh hi, chungchang thu ahi, hou thudol a lunggel sei dinga, Pathen jal a ngaisahna ahilouleh deisahna akinei jeh chun kagel in, hiche nam mite lah a ana kipen jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Hichun, hiche nam mite hi koite ham ti hi, athusim hi, lekhathem hon isim uvin, asim uvin, asei uvin. Hichun tunia, hiche Inpi kiti hi, India a kivaihom ho, kivaihopna ding ahin Inpi hi inei uvin. Kuki Inpi Manipur umin, Kuki Inpi Nagaland jong umin, Kuki Inpi Assam jong umin, hitichun Kuki Inpi hi America gei in inei tauvin. Hichun hiche Kuki Inpi kiti hi, Kukite ichonnauva custom, culture, kimanna, ahin. Tuni hin America a thingbul tuhnau, thingbul satnau ahipon, ahilouleh Delhi a thingbul tuh Shillong a, isatnau hi, hijongle mi gam a hin jong, hiche ijempau hi implementation part hi ilau. Ahile Manipur a British te jong ana dou te hin, tunia ipu ipa te ho, vaihom ho hin, tunia achate ho hin heredity, ahaosatna chu ahin lah son son ahin, Kuki Inpi akiti ahile, Inpi pu khu khosung min anop mana adei dei lhen thei u ahipon. Inam u ichondan u chu, i culture le custom u chun. Hichun, hiche Kuki Inpi, ahilouleh hiche khosunga Inpi pu kiti chu aphung, apu apa the khanga kon hung kipe son ahi. Ahile tuni hin, India a hung Indian Constitution noiya i um jeh u chun, hiche Inpi kiloikhomna neilou theilou chu i nei tauvin, ahile hiche neilou theilou a hin, lamkai kiti hi i Pakai Jesun ana sei ahi. I Pakai Jesun asei chu, keima kelngoi chingpha kahi ati ahi. Mihem kiti hi, Bible a Pathen thu a imu bang chun, kelngoi banga avahsa a mite akihi e. Tunin Pakai Jesu chun, keima kelngoi chingpha kahin, kelngoi chingpha chun akelngoi te dingin ahinna ape ji ati. Ahin thalah pa vang chun, thalah kigoi pa vang chun, ngeihang sang ahung teng le ajamsan ji tai. Tunia Inpi lamkai, khosunga Inpi pu kiti chun, apu apa khanga kona akho alo chu, ama achih man, athep man, abol thei man a alo ahipon, khanggui a pu le pa te khanggui thusim jal a alo ahin, achate, khochaga ho, khosung mi ho chu, ngeihang sahang aman a ajamsan thei lou ahi. Ahin, thalah pa vang chun ajamsan thei ahi. Hichun, tuni hin, Inpi Manipur a hin, Nagaland a, Manipur a government in NREGS hin peuvin, development jat chom chom eipeuvin, kho haosa mong hijongle kho kisem a tampi haosa hi akium tan. Hichun, thu jong hi ahung tam tan ahile, kiboina jong hi ahung umdoh e. Ahin, tunia Pakai mina kasei nom chu, vaihopna, thuneina kiti hi Pathen thusah lou a umlou ahi. Leiset chung hi Pathen in vaihom thunei dinga aphat aphatna hi mihem hi eingansei u ahin, phat masa a lamkai ho jong leiset na umtalou jong tamtah umin, tunia lamkai ho jong sotpi tah lamkai kai jing ding akium pon, leiset chung hi ama sem ahin, aman leiset hi angah dinga angansei um ahi. Hiche Inpi pu, Inpi nu chun, ipi chun, akho aveng khu, ka amana ahile, Pathen lunglhaina ahipoi. Hichu leiset kiti hi Pathen asem tila, ana sem chu ahin. Phat bih khat a chu kihung kichon, kihung kichon a, mi jouse agam a peng den akium pon. Phat bih khat a kum ijat ham, kum 500, kum 1000, kum sang sang a chu hung kichon lut cheh ahin. Hichun tunia kagam inch khat ka kiti pa iman lou diu ahi. Pathen a ahi, ahin. Tunin Pathen in hiche ipu ipa te ana pehna gam, British te ana dounau mun ahin. Kivaihopna hi aduhdah thei tapoi. Jan ha kei jong manchah kakila a, meipum kakila a, kathu thu a deidei a order kabol man a chu kei chu Pathen tung lamkai kahi pon ahi. Hichun tunia Pathen in organization asemdoh ho hi, doi le tup nei a kisem jong umin, ipi ham election jeh a, alhaset ham alungnat jeh a, koi ham khat a form bol a, hiche organization jong chu um kit na ahi. Hichun tunia hi Socrates, Greek philosopher pa hin asei ahi. Know thyself. Nang le nang kihen ti hi, kei jong kakipah in Pathen kathangvah in, leiset chunga kahung hi thikhelna tampi katoh in, kei hi koi kahi ham ti hi kana kihet lou ahin. Pathen kathangvah in, eikihetsah in, hichun melchihna kapole in, katahsa chunga jong hin, hiche ka accident na, kathikhelna hin, sopi hon jong, eiseh, Pathen eiseh agim uvin, Kuki Naga issue a jong chun, athohkhel, athikhel kahi. Ahin, kahinkho hi ipi dia kahin ham ti kavet le, Pathen in aloupi kiphon dinga eisem ahi ti chu kahetdoh jal in, avel a Pathen kathangvah in. Hichun, nampi, vannoi leiset pumpi a hin, nam jouse kikhopna Jerusalem a hin, All Nations Convocation ana um jin, tun jong aumin, 2002 a chun Nagaland a kon kana che in ahi. Ahile Pathen kathangvah in, vannoi leiset pumpi, mi vom, mi kang, van, ken leiset na hi ends of the earth, leiset mong umlou ham, alum hi among umlou ham kati ahin, ahivang ends of the earth na kon a ahung uve. Leiset mong a kon a ahung uve. Ti hiti a kon a. Hiti chun, avel in kajinu toh jong kache kit in, 2004 kache lhon in, Kuki, Chin, Mizo jong hi Jerusalem khopi a hin kahung uve ti chu Saipikhup kahin dom a kana sei ahi. Hichun nampi hijeh a kei jong thikhel kahi in, Kuki chapa khat, nam khat chilhah khat hi a thikhel kahi jeh chun, an ngol a, sun a jan a, mol a, taona mang a pan kan la hin. Tuna kanam sung uva lamkai ho kaja uvin, kangailu uvin. Iam tile an ngol a, ni thum an ngol a tao jong i um lou maithei ahi. Pathen. Hijeh chun Pathen in tunia lamkai ding kilhenna ahi, angaichat pen chu aman atun nom khat chu ahi. Hichun tunin, thingnoi langa, lamkai organization jong ni amin, group khat in thil khat asei teng le khat langin oppose abol nom in, hiti chun machal sangin, tu jingkah chun Pathen thu kaseina ahin, Game Village a hin kasei, ka Bible chang man chu, Matthew sung ahin, lenggam khat ama le ama kidou le iti khantou ding ham, ti ahi. Insung khat jong ama le ama kidou le iti khantou ding ham. Tunia tahsa le lhagao a kasopite ho. Hinkho chomcha ipui sung uva hin, bolthei lha ing kating, loupi ing kating, lal ing kating, kadei dei bol jong leng, kahinkho chu, nikhat le, leiset kadalhah thotho le ahi. Hichun tunia nampi dinga thilpha hi ipi bol thei ding ham. Mi achih a, ahaosat chan a hi, nampi damthei ni, mihem damsotna ding agel ahin. Eimite hi, hiche lai pa chu iphah jou lou lai ahi jeh in, tunin Pathen ibel ding jong kadei jin, tengle Kuki Inpi Manipur kilhenna ding ahin, kagel le hiche civil society organization ahi. Mipi jouse kilamkaina ahi. Thingnoi group khat chun area khat control abol in, area dang a control jou pon ahi. Hitobang ahi chun area khat control bol thei chun, vannoi ho ma nampi thalheng a, mipi ang vannoi mi anga jong, kanam mite hiti ding, khati ding, kangaichat hiti ti, seidoh ding chu, area khat control bol ho bep chun amaho area khat mi asol thei lou. Mipi hi lamkai ding chu tunia hi, tahsa kilamkai ding ahin, tahsa lamkai ding chu Pathen ging ahilou a le phachom deh lou ahi. Hichun i insung kisemna ding ahi tunia hi, aphat hung lhung in, thina manna tamtah in itoh galkai tauvin, tunia Kuki Inpi Manipur jong hi inei lou ho ahi. Lamkai kilhen doh lou ho ahi. Hiche a khoh lah hin, koi koi tobang hi lhen ding ham ti chu lamkai masa hon jong naheuvin, anop mana election lai teng le, election lai teng nam ngailu jong tamtah hung umdoh ahi. Election, general election, Indian election a hi party, koi koi party nang sotna, mi tamtah gam ngailu um ahi. Ahivang tunia nam ngailu kihol ahi tunia hi. Nam ngailu kiholna chu Pathen ging lou in nam angailut thei lou. Pathen agin phatna chu ama jong kingailu a, aheng akom asopi jong angailut ahin. Pathen ging lou khat in nam angailut ding kiti chu hahsa ahi. Hichun, hiche Kuki Inpi Manipur election hi tun ngaichan um in, organization a lamkai ho Pakai min in katao nom e. Hichun alamkai chu aphai, khoh poi. Hichun nanghon jong nangaichat nasuhbulhit thil khat nabol doh ahi, kakipah e. Ama bou chu, inam u lamkaina ding ahin, kei thu hihen lang, ama thu hi da hen, ti ho hi geldau hitin, Pathen bel u hitin, thingnoi lamkai ho jong, alangkhat in, ngailut umtah sopi nahiuve. Nahinkho nakiphal doh a, nam le gam dinga nahuhdoh a, napan u kakipah e. Ama bou chu, tunia Inpi election chungchang ahin, ngaikham jep thei u hitin, Inpi hi, ipi pentah a chu jongle, apa pa khat, ahilou, Pathen ging khat, ahin lhendoh thei diu ahin, thase louvin panla u hitin, ithip uva, akilhendoh thei ding jongle phantin, isei hat uva, akilhendoh thei ding jongle phantin, ama bou Pathen ging angai. Taona a pan ilah diu hiti keima agenda le kadei khat chu ahi. Hichun tuni hin, hou thudol in kaven, lamkai thunei kiti Pathen thusah louva aumpon. Hichun Pathen in inam sung uva eilamkai diu kilhenna ding ahin, houbung tina jong taona mang utin, tengle insung tina jong taona mang utin, lamkai dinga kigong ho hin ni thum beh an ngol thei le kati. Pathen ang. Pathen bol hite kati. Pathen ilang uva apan teng imacha bolmo ding aumpoi. Pathen ilang uva apan lou uva ahile ipi bol jongle hin ilosam diu, ilhahsam diu ti hi Pakai mina kamu in. Hichu kei jong hinkho chomcha Pathen eipeh jeh chun, hiche sunga hin Pathen dei a kimanchah diu hi Pakai mina katem nom pen ahin, Kuki Inpi election nailamcha umpa hin, u le nao tampi general Indian election a candidate ding tamtah umpa khu, umsah dau hitin, alom dinga pha khat jong hi uncontest in sondoh jeng le hen ipi ti am. Hichu inam u eipui diu ahi ama chun. Pathen toh kithoa eipui diu ahi. Election a katet nom mana, katetna, katet theilou jeh a kalungphatmo ding jong chu athu adih poi. Nampi hi Pathen a ahi. Inam u hi Pathen a ahin. Pathen tun hi angaiyin. An ngol a tao thei, Pathen ging chu ahi angaiyin ahi. Khamna thei a kisa chavai vang chun eilamkai uva ahile, ngeihang sang umte eijamsan diu akichesa ahi. Hichun tunin Pakai mina katemin, Pathen lhacha khat lhinglel pum hijongleng, tunia katahsa le lhagao kasopite ho jouse, tunia panelist kahina a, chule channel hin ve ho jouse koma katem nom chu, ipi le Pathen gingin panla leu hen, lampi khat in ante, Pathen anga kisunem ute ti chu ajona Pakai mina katem. Kipa ume. Abana hi, Pu Asai hin dong ing ting. Pa, tuchung Kuki Inpi election iboina ho hi, hiche social issue neo neo um ho hi, as a social activist khat hina chu, nangin iti lamdol a namu am, vetdan chu, ti ho tabang hi unnecessary ahi nati am, ahilou ahile chun society khat chetoh theina dinga chu ti ho tabang jong hi angai thou ve, tia nagel am, nangma lunggel hiche chungchang hin sei o. Kuki Inpi Vice President le Evangelist pun jong ahin sei tan. A subject toh kimat lou khat sei lang. Eiho Thadou Kuki pao hi Manipur gamsunga cheng nam jousen ahetsoh kei ahi. Thu se, seina thei, mo se se thei ahipoi ti chu. Tuni Impact TV vei jouse koma kasei nom e. Kuki Inpi President hi Pu Haojakham Chongloi hung pangin, Pu Holkhomang Haokip jong hung pangin, Pu Thangsei jong hung pangin, tun Pu Khaimang Chongloi hin amaho fit ahi cheh uve. Ahin inam uva hin non governmental organization ti ding hitan tin, ahilouleh thingnoi ti ding ham. Ichapang hovin Churachandpur langa ho thu angai e tile Chandel lang hon objection abol tabang. Kangpokpi lang hon objection ahin bol tabang. Hitabang chu um jing jeh chun iche noh phah jiuvin. Kei deidan ahilou vang, Kuki President kiti hi integrity neitah mi, stability neitah mi, Pathen hemi, Evangelist Obed sei banga Pathen tailou, mihem kicha lou, adih a ding, thudih a external influence lut theilou. Hitobang mi chu ahi angai in. Mun chom chom a kona kei kahi ding, kei kahi ding tia lang leu lou. Lamkai kiti chu, Kukite lah a lamkai kiti chu hahsat dan chu tuchun isei tauvin. Thu khat isei khel jongle, hoilang thingnoi mi ham khat chun in kou thei. I kou a iche jongle, alangkhat ho chun ipi asei ham tia in kou kit tabang. Itobang kitoh lou, phung thu chang thu seite ahi uva chu, Kukite lamkai kiti chu mai mai a thil hahsa ahipon. Ana hi, ana pu hon ahet uve. Pu Khaimang Chongloi jong hen tin, Thangsei jong ma um tapon ahen tin, ana pu masa chu ahet soh kei uve. Hahsat dan chu. Hitobang thil hahsa khat chu kei kapan lou ahithei poi tia hin dal ama ahile kei vang a motive chu adihlou ahi tin kagel in. Okay. Kasei khel jongle ngaidam uvin tin. Tuhin ipi atile Inpi President, Inpi lamkai kilhendohna hi um theilou. Agang a election committee in hiche hi kon ipi sei jongle, Kukite chu aning anop ma, adon adon a, anop nop seite ahi jeh uva chu, abon a chu ignore bol a, election hi ichalhah sah diu, vote ilhah diu, mipin adei chu itundoh diu. Ahung kaidoh tengle, organization dang dang hon jahda in, jahda dauvin lang, example in, KNO ham, UPA ham, KNO ham khat in, Kuki Inpi president ho chu, lamkai ho chu kou thei ponte kigel le. A Kuki Inpi president, Kuki Inpi lamkai ho chu amaho chu akou diu. Protocol a khat kijana. Amaho dinga che le vale chu hahsat dinga hijongle phone a kijatoh diu. Hoilai mun a ikimuto diu ham. Isei lou khoh tai tia kijatona umsah a, sa chu nampi chu ichesah diu ahin. Thingnoi ihi mana chu nampi lamkai ho chu tarik cha le jai mun a chu nahung ding tia kikouna um ahile, kei vang chu lamkai chu hijong hipong kati ahivang kahi hitale, ikou le kache lou ding. Athanom le ithat tauvin. Integrity nampi dinga. Tengle outside influence lut thei lou ding. Governor, Chief Minister in sei jongle kanam dinga chu Thingham a chu ka din ding, ka thi ngam de. Keima personal gain dinga, chi lamkai, Kuki Inpi lamkai hi, ka pan lou de. Mihon, nangho Israel te, eiho Israel te ihiuve tin. Kei jong ka tahsan. Israel chu ihiuve ta chu tua jong ka um e. Israel ihi jeh uva chu phung thu chang thu isei uva, ikitoh lou ahin. Hilanga khu iche teng ule chamna um deh ahitai. Hiche a chu, iche toh kasei uva chu tai, ikiboi, ikiboi, ikiboi jeng diu, mihem tamtah in ka kom a asei. Dih jong chu dih mai thei ahi. Ahivang tua chu, imasang uva chu, Kuki Inpi election um thei lou pa hi, ahithei ahile, koi koi in ipi sei jongle election committee in, akin a, chi ibol lhah uva, itundoh ho chu nampin i support cheh diu chu kadei e. Kipa um e, na lunggel nan sei chu hoi lheh jeng in pa. Tua, Pu asei in, ahin sei in a kona neokhat kahin ladoh nom chu ahile. Kuki Inpi hi, adeh a thingnoi mi ho hin, amaho hi political demand nei hiuvin, achom beh hiuvin, amaho, khat kivaipohna hi. Ahile, amaho chun, Kuki Inpi eiho civil kivaipohna pa hi khut ahin solut jing u, ahiloule dictate ahin bol jing u, ahile lamkai ho, Kuki Inpi lamkai ho, amaho hin, amaho thudan a ahin bol pau hi, hiche chungchang a pa hin, lunggel pa hi, Kuki Inpi chu len jo ding ham. Ahilou ahile chun, amaho, organization ahiloule thingnoi ho chun len jo ding ham. Hui, tua hi amipi hi ki confuse ta chu. Kivaipoh dan, akoi chun akoi thu ngai ding ham, akoi jo chun koi jo, iti vaihom ding ham ti pa hi, che hitan. Ahile, tua, iti, a structure dan pa hi, tua, kapun jong ahin sei tan. Pan ahin sei chu ahile, Kuki Inpi lamkai khat chu thingnoi mi hon kou jongle ama che lou ding, a thingnoi lamkai ho joh ahiloule, nam sepai ho joh chun ama kom chu hung diu ahi ti hin. Hiche chungchang hin, iti, nagel lam pa, nang, Kuki Inpi lamkai khat jong hin na. Hichun, hiche chungchang pa hi, ipi lunggel nanei ham ti dan chu, thingnoi mi hon, lamkai ho ti akou jing uva dictate abol jing pau chungchang hi nangma hin, Kuki Inpi chu jatah nei utin, lamkai nampi lamkai khat ja utin, tia dictate bol pa hi bol behseh pou tin ati ham, ole ipi lunggel nanei ham. Kuki society sunga kivaipohnau, kivaihomnau alen pen Kuki Inpi Manipur ta apex body of Kukis itiu hin. Hiche ahin, ikivaipoh, ikivaihomna sung uva hi adihtah seiya chu apex body of Kukis itiu hin na. Kuki jouse a dinga chu ilamkai u pen chu ahitan. Khuti a le chun ipi organization dang um henlang, thil dang dang ipi ipi um jongle, organization tamte ahiuvin. Ipi chu hijongle, apex body, Kuki Inpi Manipur, itiu anoiya hi, i um soh kei diu hi, adih pen vang chu hiding in kagel in. Ipi hijongle, tua hi, Kuki Inpi civil society adang dang hi henlang, thingnoi hilang, songnoi kiti henlang, ipi hijongle, langkhat na chu nam natong cheh ahiuvin na. Hiche tohna sung uva chu amaho jong, atohna u jong chu line chom hintin, civil society ho jong chu atohna u chu line chom hintin, hijongle, as a Kuki hina a chu, imakho, inatoh pau chu, phat khat, phat khat teng jongle chun, in gop khom uva, khatna chu hung che khom mo chu ahipoi. Hijong chu hi ahi na. Ahi kati chu, tu le tu dinmun chu itohna u chu chom chom jongle, isei pau chu anam ma dinga chu tong cheh cheh ahiuvin na. Hichu ahi a le chun, ahivanga chu, amin pa chu, kijana khat pa chu um le vang chun, deisah um in. Langkhat na seiya chu Kuki Inpi chu, athingnoi ho chu ahin ja lou a, ahin ja mo a hijongle, public jong chu ahin ja mo thei ahi na. Hijeh a chu, public jong chu ahin ja lou a le, athingnoi ho chu ahin ja mo thei ahi. Hijeh a chu, lamkai kiti chu, jousanga first part na isei bang chun, mihem kiti chu koima chu perfect umlou ahin, lamkai kiti jongle, kijongle. Hijongle, isei bang uva chu, as a lamkai hina a chu, jana ipi a, ahilou le, moral support chu ibol them ahile, lamkai kiti jong chu, koimacha chu lhinglel ding umpon, koimacha chu isei bang chun, achingsa, perfect sa chu umpon. Hitia chu society kiti chu kiloikhom le le, kiseikhom to le le a, malam hinkho chu jotkhom ding pa chu ahin. Tua, i question pen u chu, KIM kivaihomna ahilou le, KIM kivaipohna sunga, kakum kum le, phatseh jong chu hipon tin na. Kakum kum teng le, thingnoi iti hovin na. Thu ahin sei jiuve ti pa jong hi, alangkhat a jong chu, ajou a isei bang chun, amaho jong hi kaga tepna nom khat chu, ahithei lai chan sen vang hin, KIM kiloikhomna, ahilou le, mipi kiloikhomna pa hi, amaho jong hasan support u hen lang. Alou thei lou behseh a iham khat tia kitomon thei ding ipi ham khat tia le, amaho chu guideline bol mo ahipon na. Hiche chu, a KIM hi hen lang ipi public hi jong le, athingnoi kivaihomna le kivai chena pa chu, ache khel ding ahilou le, aboi ding um a le, a KIM hi hen lang mipi hi jong le, jong chu advice bol mo ahipoi kati nom in. Ajeh chu, amin chu chom chom hi jong le, khat, thil chu, abody chu thakhat khat hi tho tho vin na. Ijou a isei bang uva chu, anam a dinga chu tong ngan chang hi jeh uva chu na. Koimacha chu iti sei ding ham, khuti behseh a chu kimuda behseh ahilou le, ki-engbol behseh kiti chu umda hen lang, adjustment hi kithem hen lang na, kichetoh thei le ti hi kadei pen ahi. Hichu themkhat part khat ga chai ding ahi a. Kipa um e, Singcha le lunggel nan phondoh a, abana, Reverend Pu Hintong le. Chima ma chu isah jong tin na question pa chu na, ilunggel pa chu, eiho, nam sepai ho, eiho civil organization a, kivaipohna a, Kuki, adeh a Kuki Inpi a, ahung jao jing u, thu anei jing u, dictate anbol jing pau hi, as a theologian khat hina chu. Hiche pa hi iti lama namu am, iti nagel am? Hiche hi abul langa kana seina a jong chun kasei in, Inpi akiti teng chule, Inpi chu khosunga Inpi pu chu khoneipa ahin, khoneipa chun a insunga kihoukhomna anei a, semang pachong akilhen ji ahin a khosunga chu. Hiche tobang banga khoche a in nei ho chun, ana kihoukhom uva British te jong in asah ahi. Hichun, hiche gam neite chu, tunia eichu te hin, Kuki te, Kuki Chin Mizo hin, achate chun kilason kit ahin, hausat chu. Ahile agam neite tina ahin. Agam neite chun agam sung uva dan adei dei akisem thei u ahin. Ahile, hiche agam neite ho sese chu hung kihoukhom uva, organization khat ahin sem uva, Kuki Inpi itiu ahin. For example, jan hi vel le le chun kagolpa khat hi haosa, GB khat Nagaland a umin, kahuto ama hin asei ahin. Keiho, kapu kapa a kona kalo ahin, kakho hi govern kabol ahin. Administration chu keiho thu thu ahin, leiset a hi. Nangho, atia ko ahi. Hiche chouna lekha, GB Federation against a lekha sun pa hin, ama hi ahetna lhinglou ahi, ati chu. Ajeh chu, nangho underground organization, itia mipi kakilo louva, kalhen u ham. Yes. Keiho, kapu kapa a kona kahin lo u haosatna, kakho kaveng thu a chu. Tunia, nadei dei nanghon iti control neibol thei diu ham, ati chu. Hiche toh kagel le, inam sung uva hin, apex body kiti chu, kiloikhomna a, asang pen ahitan. Hiche mipin kitoukhom a, mipin election kibol a, mipi jouse jong kijao a, hiche a lamkai khat chu, mipin alhen lou organization hon adei dei lo ding vang chu adih pon. Hiche lamkai pa chu nang jong nahi thei ahi. Ahile gamnoi thingnoi ho khat nadei dei nalo ding jong chu nadei dei lou ding ahi. Hichun apex body ahi ding dol ahin, Pu Seiyin, social activist pun ahin seiyin, Inpi lamkai khat kahi a, thingnoi lamkai khat eikou le le, dei vang eikou jong le kache lou le ati chu. Nang Inpi lamkai hi jong le chun, thingnoi lamkai khat nachu nakou le le thei bep ma ahile, nanop lou ding ahi. Hichun, inam sung uva hi, organization la asang pen apex body iti Inpi hi, nangin naja louva, ken kaja lou le, koi ham eijapi. Hichun, nakhosunga nahaosapu naja louva, khochaga khat in nadou jinga ahile, hiche chu, iti khochung chu dam thei dem. Jou a kasei bang chun Bible a, insung khat, khosung khat, gamsung khat, ama le ama kidou le iti khantou dem, ding iti din jou dem ti. Hichun, tunia, apex body hi, ibonchauvin. Ahi chu mi jouse koima perfect aki um pon. Amasa ho lamkai masa ho lhinlel na um in. Namun kamun ibonchauvin. Tunia hung lamkai kit jong lhinlel na um in. Alhinlel na lai tah chu nako a, athemmo nachan le nang chu athemmo chansah dinga lhendoh nahi am ti jong chu naki question angai na. Hichun tunia apex body hi aja ding chu tunia gamsung le nam kangailu ti sese hin lamkai dinga apex body a ilhendoh pau hi ija cheh teng uva ahile, ingailut bol cheh teng ule, angailu lou khat akingolsah, jukham sava, alou le apena kona ngol mong mong um jongle, hiche jong chun aja diu ahi. Hichu ilamkai dinmun hi apex body vang hi jana neitah a ibol diu chu. Mi nang lamkai hijongle chun, koi ama XYZ hijongle, ija uva ahile, inam sunga damna um ding ahi ti chu ken jong katahsan ahi. Hichun organization ho noisena musitna kati ahipon, kagolpa kahu toh chun chu. Iti a IM ho mandate dinga kalhen uvam mipin tia vote kalha um ti. Hiche organization ho chu aman amin ape, amin akut ahin. Tunia kakut lou vanga chu, iti a mipin nang ho chu kalhen u ham. Mipi dinga lamkai kilheng ho chu iti dana lhen lou ho chun anoise ham ti chu keima seidoh nom chu ahi. Hichun lunghanna ala ding ahipon, hichu thil hi aphatna isoh teitei na diuva ahi tunia hi thil ho kisei ahin. Hichun ipi hile, Inpi apex body vang hi lomtah in jao tin, boi le hin chesah ute. Athu boina ana seidoh kha, ana um, in um kha jongle, seida leu kichai. Hichun Reverend Seikholen, Pa Seikholen hin, Khongsai hin asei in. Kate, nangho jong chu, biri cigarette lha ha vale nati uvin, nachep ma, ta namu a nachep ma hin. Iga lha le kichai ji, lha jou boi nati uvin ati ma. Tuna boina som ho chu, iboina sem chu, isem da le kichai ji. Na, hichun, hinkho chomcha ipui sung uva, Inpi kitup tah a kivaihom thei na diu hin, alha thei thei in la. Amasang lang hi, thabou ibonchauva ding ahi, hichu. Koima achamkim a kium poi. Pathen lang uva apan ding, ilang uva apan ding chu le, thil jouse iboldoh thei diu ahi. Hichu Pakai mina kaga seidoh nom. Kipa um e, kichi share jing e. Pa, asei, kan doh nom chu ahile. Tua hin, tua chu isei tauvin, nam sepai ho, eiho Kuki Inpi kivaipohna a hung kikumlut jing pau hi. Nang gel dan a hi, itin namu am, ti dan chu, ahung kikumlut jong hi aphatho in ati am ahilou ahile chun, ahung kikumlut ngal jong le limitation, na, boundary um hen lang ahilou ahile chun, Kuki Inpi kivaipohna pa hi amaho hi hung ha kikum da leu, nati am itin nagel am pa, na, nangma lunggel in sei. Amaho ahung kikum u hi, ipi a hung kikum lut thei u ham ti chu, point khat vang chu um ding ahin. Hiche thu chu achet achai chu kahepon. Min insist abol ham, koi tabang in adihlou thu agasei ham, chilang pa chu ahile kahethem pon. Adihtah vang chu ahile, eiho nam thum Manipur a ichen u hin, Kuki, Naga, Meitei. Niteni hi kitho a, eiho hi thagam dinga, eigot u kiti tamai le. Newspaper ho, daily newspaper a chu Federation of Haomi kiti ho alou le, Kangleijao Kanalup kiti ho tabang ho. Adihlou. Burma a kona hung kichaulut ti tabang. Adihlou tamtah. Daily a chu asoh ahi. Burma chu ahile, eiho igam u ahi. India chu in ana hom ahi. British te vaihomna noiya abona chu um. Hilanga jong kicheng, hilanga jong kicheng. Gam chu akeh a ana hom u le, isopi u inao chu nangho cheng den. Langkhat ho langa kicheng den. Kichen ni, thi ni, man ni teng le chun kiche a, dan ni te kihi a chu. Dan ho chu ga kisubulit a, hung kile a. Iche le va le pau chu foreigner bou eitiu le. Koima chan jong donbut lou, thipchan a mipi chu. Amaho tabang ho donbut dinga, akilom a chu. Kuki Inpi chu hin. Nikho hi a chu thipchet jeng ahile. Achai chai na chun Kuki Inpi Vice President teni in, phat chomcha in ana donbut lhon in ahile. Hichun mipi chu akihai nom dom in. Hinkho chu anom dom in. Ahile, hichea chun President pa Pu Khaimang in, An donbut in. Amaho chu authorize hilou, tabang khat chu, kei chu, sim chu kasim pon, mihon asei uvin. Hiche a kon chun ama hi mihon amu khel uvin. Ahin ama chu ken kahet ahi. Ipi jeh a, anoiya a cabinet ho toh chun, kihoutoh louna nei ham, communication gap hi ham, ahilouleh ipi jeh a chu kisei thei ham. Aman, amin aso bon aso ta le. Hiche chu counter an bol pa chu ipi jeh a bol ham. Nikho hi a chu ipi adonbut dinga kilom Kuki Inpi chu thipbeh a um ahi uvem. Sei ding hi a la. Individual khat in adonbut thei jong hitalou. Ahilouleh club khat ahilouleh KSO ho tabang adonbut dinga jong chu akilom lou um ahi. Kuki Inpi in adonbut dinga chu dih e. Tua chu Vice President teni an donbut na chu chomcha a. Hiche chun mipi chu themkhat chu hung kihai nom dom. Hiche muna chu Kuki Inpi ho thip chana amu chu, personal dong chu kadong pon ahivangin nommo kasan ahijongle an donbut tauvin. An donbut tauleh ipi dinga chu counter hung kibol ham. Tun jong, hung kikum dinga kilom lou kiti le angai ma mai thei uvin. Thingnoi mi ho in election chunga hung kikum ve kiti pa, iti lamdol a kikum hi uvem. Free and fair tah in bol uvin akiti, atiuvin. Ahile, free and fair ahilouna pa chu, hoilai chu free and fair hilou hi ham. Kuki Inpi akiphudoh a chu rules and regulation chu ipi um ham. Hiche ho vang chu kahepon. Ahinla, Pu Hao Kamchongloi ahin, Pu Holmang Haokip ahin, Pu Thangsei Haokip ahin, Pu Thangsei Haokip le Pu Holmang Haokip hi very close tah a kakivoppi ahi ken. Kuki Inpi a hi membership hi ngai ham. A Kuki jouse chu member hi ahilou ham. Hiche jouse chu ding thei ding dol thu hilou ham. Ahilouleh criteria chu ipi um ham. Chulang chu ken kahethem pon. Ipi chu hita jongle. Chu lamkai kilhenna, Kuki Inpi athah kilhenna pa hi, ajo a kasei bangin Election Commission chun akin in, iti lamdol a bol a pha ham. Application call akibol a koimacha hung ta hi ahi jongle. Consensus, election umlou a consensus alhen thei ham. Ahilouleh ipi bol thei ham. Ahivanga compromising hidom mi, ahi, isei bang uva chu, Obed sei banga chu, Pathen hemi hiding, integrity nei mi hiding, thingnoi mi hon jada mai tauvin tin, amahon akou lele thei u mi hilou ding. Ti chu, amaho chu jabol hih hen katin ahipoi. Khat, kihoutoh diu, kimutona mun kitem diu, amahon anop nop a akou uva, anop nop a ahouset uva, hiche chu hitia nabol, nabol lou le nachuti ding khat ding ti a dictate bol pau chu. Hiche pa chu umlou ding dol e, ipi nam itile, isopiteu UNC khu eiho equivalent to Kuki Inpi ahi. Ahung kikhop teng u jongle, mel a mel se suit le tie thong ngan, lekha them tahtah ngan, thingnoi, amaho chu le thingnoi khat bou um ahi a chu. Keiho chu la hat lou hin. Thingnoi khat anei jiu a chu amaho thu vang chu angai uve. Amaho chu thingnoi mi atam jeh a chu. Khat thu ngai le khat lunghang, khat thu ngai le khat lunghang ahi jeh a chu. Nam lamkai ho hi thingnoi mi hon jana piu hen lang. Khat, akimutopi nom uva amaho free movement anei lou jongle. Ja nei tah in. Nahung thei da ham. Ikimuto thei diu ham. Ti in jana piu hen lang le. Kadei. Kipa um e pa. In, aban question hi Kuki Inpi Vice President, Imphal dong kit ing ting. Phat jong chu hung lhasam jep mai thei tan a. Tia cha. Achaina ding i lunggel pau hi. Tuchung Kuki Inpi election boina toh kisai ahin. Nangma lunggel a, khat, iti lamdol in chi hen lang hile, ahilou le tu a problem pa hi, iti lamdol in kisolve le, ti lunggel na nei am? Tu le tu a, hiche election i boina pau hi ga sei dingin, ajou a kasei bang chun, tu dinmun pa hin boi hijongle, mipi het dinga chu boi dan a chu um u na. Langkhat na sei a chu, phat pa hi, aboina sung pa hi in vetna hile, langkhat na sei a chu, khonung teng le aphat khat jong chu hung dam ti jong hi ka kinepna khat um na. Hichu, hiche hi langkhat na sei in, aboi behseh ong la pou tin na. Langkhat na sei a chu, inam sepai hovin jong an sei pau jong chu, ningkah chu kihe hi jong le langkhat na. Khonung teng jong le nam chetona jong chu hung pang mai thei hi na. Hia chu ajou a sei bang uva chu apat pa hi akoima cha chu akikhen thei chom um pon na. Asunga chu ahi ngan chang chu hi jeh uva chu na. Khonung teng le amaho gel jong chu pharam ti pa jong chu vetpi lou thei pon na, langkhat na sei a chu. Hiche chu ahin, langkhat na sei a chu tutu dinmun na chu amahon thu neo khat, chomkhat khunga ti riuvin hiche hi, hita mo bol a, election pa chu mo chelhah hi lai ti riuvin ati pau hi na. Aboi ahipoi kati nom kei chu na. Langkhat na sei a chu. Aboi ahipoi, hiche hi phat chomkhat, nikhat nini, ahilou le hapta khat hapta ni delay bol a, eiho asunga suhto a, phatecha election free and fair a chelhah pa chu ahi mona ding a setna in kala poi. Hia chu tua ichi khat nan seipen pa hi, isei a le a problem chu hiche chu ahin na. Amaho jong tu hin kagel dan hin, khuti behseh a chu, thu le la hi ahung sat leu lou uva, iham khat ahung ti teng le hin, amipin jong, ijou a isei bang uva chu, seilou ding tamtah isei nom um mai thei. Ahilou le, lamkai ho jong gel lou ding tamtah agel nom chu um mai thei hin. Chuti kikah lah a chu, ipi ham decision pa chu na, final decision pa chu hung chomdoh uva thei lou hi. Isei bang chu kei hiche hi problem sangtah in kagel poi. Nikho khat teng le, jing le thai jong le, hiche problem pa hi solve hung hin tin, iche lha thotho diu hin. Ipi jong le, nam sunga lhai le, ahilou le, asutoh dinga lhai, ipi iti ham ti ho jong chu um tho in na. Hijeh chun mipi chun kihesoh kei hih jongle, asutoh ding le seitoh ding phabep ho jong chu, amama iti seidam, voluntary a na, nam sutoh ding phabep ho jong chu um ahi jeh chun chu jong chun, akin thei lam pen in hi sutoh uvin tin jing ham thai ham khat le ahilou le, iti ham khat teng le, Election Commission ho koma chu, hitabang dinmun um tai, phatna lampi hichan gei um in, asetna lampi chan gei um e ti pa chu report nan pe teng ule, sot lou beh a, boi lou beh a chu chelhah diu ahi ti chu, keima gel dan neo khat ga sei hi. Kipa um hi aban hi, Pu Obed hin dong ing ting. Tulai tah hi, masang jep a kona chu, eiho nam sung hi i cheh chau lheh jing uvin. Mipi toh lamkai kikah gap, communication gap um ji ti diham, ahilou le, a mipi te ho hin i lamkai ho kitahsan lou ti diham, boina hi i toh jing uvin. Ahile, hiche hi, lamkai hi Pathen thudol ahilou ahile chun nangma gel dol a chu, lamkai pha hi, ahi chu tua hi i ngaichat lai toh ahi jeh chun na. Hia chu lamkai pha hi iti kilhen doh thei diu ham, Pathen thudol a kona ipi um ham chuteng le hin. Tua lamkai kitah, lamkai pha ahilou le mipin i kineppi thei, i kisonpi thei u lamkai hi i neilou tabang uvin aum in. Ahi chu social media hin hoilang langa mi thuseina a kona i ngai jongle, mipi kihona i ngai jongle chun i lamkai chunga hi kilunglhai lou hi ipi ham khat um in. Ahi chun, nangma gel dol a, ahilou le, Pathen thudol a kona lamkai pha, lamkai ching, lamkai lunglen nasa i dei pau hi, iti hin, iti lamdol in kibol lamkai pha chu Kuki ten i neidoh thei diu ham ti pa hi na lunggel neo khat in sei. Velin Pathen ka thangvah in. Hiche issue hi leiset chunga hi Pathen aphat phatna lamkai hi eina gonpeh jiu hi. Eiho go hilou, vannoi mite hi. Ama bou chu tunia ijun i ngaichat jiu chun, Lamkai kiti hi mopo ahin, hiche mopo pa chun ama family ding keu hilou, ama organization keu hilou, anam mipi as a whole a hi concern ahi angaijin. Hiche concern hithei, mipi ngailu thei kiti chu Pathen toh kikah a kichamna nei mi ahi angai in ahi. Khatna. Pathen anga kichamna nei mi ahi angaijin. Tengle Pathen ngailu ahina bana chu, ama kingailutna chu mipin mu thei a um ding ahi. Ama kingailu lou chun, mipi kangailu ti vang chu seithei nga jo ahi. Hichu anop phat le atahsa sugenthei, sekmai ju ham, ahilou le alcohol, any alcohol atahsa, Amitabh Bachchan liver kharab ho jata hai, liver bazar mein nahi milta hai. Hiche sugenthei thei ba, ama kingailu thei lou, mipi kangailu ti vang chu, chu consider bol thei kala pon. Tengle, tuni hin general a igel diu a kadei khat hin Nelson Mandela in asei hi, America a hin adam lai chun sin, nasa town hall a interview abolna uva hin asei khat chu, "We are not concerned whether the cat is black or white or grey, as long as it can catch rat," ati. Na. Tuni a hin general a lamkai ho jong hin, let us not be concerned about the particular leader to be the clan that belongs to you or X, Y, Z, as long as it can catch the rat. Hichepa hi, chepi leu hen kadei. Hijeh chun leiset chunga nobody is perfect. Leiset chunga perfectionist chu Pakai Jesu bou ahin. Mi jouse hi chonse kihin. Ama bou chu we can nurture. Khangthah le khathem ahilou le, lamkai ding chu mi hi input bol a, equip bol a, kilamkaisah thei ahi. Tengle tua hi lamkaisa, equip hisa jong, in henu jong um ahi. Hijeh chun election kiti hi, Indian government hi in terms of crores and crores, pump in abol jeh a chu general election face abol thei uva. Hiche pump in kibol crores khu kihom dinga khu lamkai hi min, by any means, election contest abol ahi. Gam ngailu ding tamtah kihung umdoh ji khu chi khu ahin. Tuni hi nam ngailu ding kiti chu nam hi Pathen nam ahi. I nam hi Pathen nam mite ahiuvin. Pathen ging khan eilamkai diu angaijin. Anom nom kihong kate de ti vang hi bol dau tin. Jua pu sei nahin sei bang chun. Ahithei le consensus a khat hi ile louva. As long as it can catch rat pa chu i ideology hi hen lang hile. Tengle ja dinga lom khat chu, a organization ho chu mipi kilo la kithang khat cha um pon. Ama idea, KNO hita ta, UPF hita, IP hita ta. Ahin KIM kiti, Kuki Inpi kiti hi, mipin kilhenga hin. Chuvang chu lamkai X, Y, Z hijongle ija diu angaijin. Organization hon jong ija diu chu apex body noiya hiche. Agenda chu implement dinga chu kihouto ding vang chu angai e. Akhoh le. Ahivanga, nangho chamber a mi nakou lot lot ti ho vang Pakai minin bol da leu hen kadei. Kijatona um tengle, kingailutna um tin chu Proverb bung 14 chang 24 khun. Chondihnan nam khat achoisang e ti chu. Mihem khat hi achondih le, nampi chu choisang a um ahin. Mihem khat chu aphatmo a achonkhel le, nampi hi muda le, chotpha a, nemcha Pathen eikoi thei ahi. Hichun Bible chang Proverb bung 24, 24, verse 24 hi geldoh utin inam sung uva hin. As long as it can catch rat pa chu chepi leu hen Pakai mina kadei in ahi. Hiche chu phat chomcha khat cha kei kalunggel kasei be ti, Pathen loupina chang tahen, kakipah e. Kipa um e. Achaina dingin Pu Sei, social activist in dong kit ingting. Eiho nam sunga ti tau hitin. Adeh a CSO langa hin, lamkai ding ho hi, amaho hi. Henge nam ngailu tahtah a hung pang jong chu um nante. Ahilouleh, ama personal interest, like, political career, ahilou political image kisep nom nam ipi ham. Ama lunggel chom chom nei a chu lamkai thanom ahilou hung jao nom um ding ahin. Ahile, social activist khat hina chu, lamkai dihtah ahilouleh lamkai mipi dinga, ama interest lou a, self interest lou a, nampi interest ana tong thei ding ho, lamkai chu dei, ameusen kidei cheh ahin, ahinla, ti tabang ho chu, khatvei le aumlou kom jong um jin na. Achuti ti a chu, nangma lunggel a hi, chi eiho, civil organization inei ho, chi ho hi, eima political image le career kisepna beh sah a mang lou a, nampi natohna dinga phatah a, manna thei dinga hin, itabang lamkai ho hi, dei um am? Nang lunggel a hin, nang opinion a hin. Chuteng le, te neo khat hin sei beng le, na ga het thei be jep na ding a chun. Ka sei pen chu, chi lamkai dinmun pa eihon political career kisepna i nei pau hi na. Mi jouse ka ti poi, khat le ni a um e. Ahile chi pa hi nang iti na gel am? Mipi hi tua lamkai ho hin, ipi organization hi jong le, Kuki Inpi hi hen lang, Thingnoi organization hi hen lang, ipi jong le, cha lamkai ho hin, mipi ho hi ipi min a amu ham ahilou le, ipi iti agel ham vang chu ka hepon. Ahet diu a ka dei chu lamkai hon. Koi hi koi hi a, koi group hi koi hi a, hiche lamkai pu hi koi ham ti hi sei val lou a chu kihesoh kei a. Hia chu mong chu kichih thei dom mu ngai a. Chuteng le, kikumna ding dol alou thei lou a chu kikum diu ahin. Nam, abon a chu nam natong ihi ve. Eiho isei bang uva chu Kukite lah a lamkai hi kiti chu mai, mai a hahsa ahipon e. WhatsApp la ikidemna ho. Thil khat lamkai khat apha dinga anbol le, mipi tamtah in sunga kisep jeng tabang a ikidemna ho. Lamkai ho dinga chu dou jou, khoi jou chu umlou e. Hia chu inam lah uva lamkai ho hi ivetna hile, lungset umtah, Kuki lam, Inpi na lamkai ho jong lungset um. Thingnoi lamkai ho jong lungset um. Ahivanga chu joh kasei banga chu lamkai ho hin mipi hin ima hetlou dan a angaito le, agel khel diu ahi. Kei jong milham kahi. Ahivangin, amaho hi, koi hi, koi hi uvam ti chu. Imacha helou ken bon kahet le, mipi hin ahe tia chu. Akilah diu chu pha e. Hia chu Obed sei banga chu lamkai kiti chu Pathen he hi ding. Pathen helou chu iti lamkai thei dam? Achotna chan chu akibalhuhna ding ngan jong chu hi jeng ding ahin. Tua chu kathou hilou, kakin jong hilou, ahivanga chu Kuki Inpi President hi nangma hilou chun phante tia katep hi mi li mi nga mai tai. Hiche lah chu ajang Khongsai jong pang e. Kakin hilou e kei. Ahivang chu kapohnat jeh chu. Min adihlou lama allegation ibol u. English te na kisahna freedom fighter mi 600 lang kium a. Mi 200 ham seh seh pension sanga. Achuti chang chu adihlou ngan ngan, ajou nona asan u ahi ti uva lui khamin. Central Government a ama Vigilance Commissioner hina le, chichi ana jih le. An kap u. An kap u le kha chu Secretary na hung lunga Manipur Government in soi adi ta thot di pa chu dealing assistant hen le. Manga Manipur Government notice a chu umlou ahi ta ne. Adih chu Secretary level a chu hung le dak chu. Ta soi ba kitol su ahi. Dealing an tol to di pa chu. Asuh thep le. Thu le la tam le kha tam ahi a chu chung lang ho hepa talou a. Lep sa hi pha na chu hung kikah. Hiti te bang ho. Doulal um tah tah. I kivaihom nau. Aphat cha a khat. Asei ding doh lou, asei lou. Phongdoh ding hon aphongdoh lou. Kathou hilou a chu katep ahi, Ajang Khongsai jong. Adang dong katep ahi tua jong. Pu T. Khodou, ni khat a chu Pu Hangkalen kimupi nga ta kache le. Soyang toh kakimuto masat le. Hichu ipi a kakimutopi got ham tile. Akit a Lok Sabha ahi. Eimi khat kai ho te ti chu. Hiche dinga chu kathai. Kakimutopi phat chun. Amaho lunggel chu khat chu um jeh a chu. Chilou a kan dalha ahi. Tin le, Rajya Sabha tua Ningthou Leishemba kilhen doh chunga jong hi Pu Haulet Kipgen ta MLA pa. Ama dinga kalhai. Koima chan in ngan silou e. O, kadung lhai kavai lhai jeng e. Eimi te khatvei cha Rajya Sabha member i kapouvin. Nang Central a BJP Vice President nahin. Influential tah nahin, mi nanei in, JP Nadda naloipa hin, na farm a hung khasa ahitan. Hiche ibol diu ahitai. Hiche pa ho thingnoi mi organization ho jong. Ani le thum koma chu kache a. Amaho panpina jong chu kathum a, kaboldoh ding chan u ahi. Ahinla, CM pa le ama NGO ho chun, asung langa thil gon chom anei jeh u chun, akiphut geh jou tapon. Tun jong, ajoa kasei banga chu, Kuki Inpi rules and regulation a chu ipi ham kahepoi ahinla, apang thei integrity nei, stability nei, hetthei dinga chu Pu Thangminlen Kipgen ex MLA amin, Lalamhang Sing amin, Pu Tongmang Haokip amin, V Hangkhanlen amin, Pu Gojado amin, adang dang lekha them tahtah, inam sunga mi amin, chu chu ahung lut thei diuva, consensus a khat chu ilhendoh thei diuva ahile. Kadei, keima deisah kasei, keima sei a chu thei ding jong chu um chom pon. Kathu jong chu kila ding jong chu ahi chom pon, ahivangin kalunggel chu kasei thu ahin. Ahithei ahile, consensus hihen lang election hijongle, akin a, Kuki Inpi, nampin, iboi laitah uva, ikingaina u ahi chun, akin a, iboldoh vang vei diu hi kadei e. Kipa um e. Phat jong chu hung kichai tan, kihoulimna chu anom in, hijongle phat kichai tah e chun chan chun, tuni discussion chu ana hi ngah u hitin. Kipa um in ho jouse, nahung jih uvin. Tuni a hin, refreshment hi Kuhi Industry toh Hintui ten sponsor ahin bol uvin. Ti hi ilah cheh u hitin. Kuhi le Hintui hon refreshment apeh ni chu kipa thu kisei in, chuteng le, tuni a Kuki Inpi election chungchang a kihoulimna a lunggel kisei ho chu, angaima thei kiseidoh jong um mai thei in tin, ahilou le, iphatchomna ding uva kisei lang joh chu gel u hitin, seikhel, bolkhel aum le, Pathen min in kingaidam u hitin, chuteng le, tuni discussion be jouse, nabol uvin mangpha.